Karai Kasang a kasha ni, laban nhtoi hta, tinang magam bungli tawn da nna, rau sha hpawng de, nawku daw jau, Karai Kasang hpe shakawn ai magam bungli hta, hkan nang hkan sa na, lit lu ga ai hku re. Ya prat gaw, Facebook Messenger prat re majaw, grai lawan ai gara kaw hpa byin ai gara kaw, kadai hpa baw tsun nga yawng mu ai. Ya hte nye Messenger gaw, ngai hpe group hku kadai gang la kun n chye, dai gaw, ngai gaw nau n ka, shanhte krum nga jang hti dat dat re ai gaw, langai mi, jet ai Hkristan ngu ai a lachyum hpe, kadai hkrak chye ta tsun dan rit nga na, tsun ai hpe hti hkrup dat ai. Ngai shadu yang dai ka ni mung Hkristan sha gaw rai na re, rai timung, shi jet n jet n chye na kun, gara hpe jet ai ngu chye mayu na kun, shi san dat ai. Ngai na myit kaw mahtai gaw hpa baw pru ai i ngu, jet ai n jet ai chye na hta, kung ai n kung ai chye na ahkyak ai ngu hpe mu hku re. Jet ai Hkristan ngu gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la yang yawng jet ai rai sai. Nanhte anhte yawng hpe, nang Karai Kasang a kasha, Hkristan n re ngu kadai n lu sa tsun ai. Ngai Yesu Hkristu hpe hkap la ai majaw, Karai Kasang kasha re ai. Rai timung, ahkyak gaw, nang Karai Kasang kasha rai timung, Hkristan rai timung, n kung jang gaw, manghkang byin ai ngu hpe ngai gaw dai hku mu ai. Dai majaw, anhte yawng jet ai hkre re, kung na mahtang myit ra ai, kung na hku galaw ra ai. Na nu yan na wa kaw na shangai dat ai hpang, ngai nu yan wa na kasha jet n jet nang hpa n tsun ra, gara hku mi nga timung, nang nu yan wa na kasha jet ai. Nang chye ra gaw, nu yan wa gara hku ra ai hpe hkaja ra re, na asak tup sak hkrung lam hta, kanu yan kawa ra ai hku hkaja na, nu yan wa ra ai hku nga jang, nang gaw kanu yan kawa sharawng awng ai kasha, kanu yan kawa hpe myit dik shun ai, kanu yan kawa hpe kabu shun ai kasha byin tai lu na re. Ya nawku hpung shagu hta Hkristan ni rawng ai, Karai Kasang a kasha ni rawng ai, yawng jet ai hkre re, kung ai, n kung ai, n bung ai kaw, kung ai hte n kung ai shaga shaloi, dai gaw n hkrum ai, n chye na hkat ai lam ni byin wa ai, ngu nna ngai gaw dai hku mu ai hku re. Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang gaw, anhte majoi lu ai n re. Yesu Hkristu hpe chye tim nkau mi n hkap la, hkye la madu hku mung n shatai. Anhte gaw hkye la madu shatai sai majaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkang lu taw sai ni rai ga ai. Karai Kasang a kasha tai lu ai hpang, bai byin na chyeju mung nga ai, mayak mahkak, jam jau jam kau grai naw kayau ai. Kung ai Hkristan ni, kung ai Karai Kasang a kasha ni gaw ndai mayak mahkak mi hkrum hkrum, hpa mi hkrum hkrum, lam shagu hpe hkam jan tawt lai lu na ngu ai atsam mung, anhte kaw ngang ngang bang da ra hku re. Hti lai mat wa sai kahti galai gaw, law law hti kaw na masum grai ahkyak ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe anhte a shingbi shara shatai ai hti sai. Dai ngut jang, matut hti mat yang, anhte dum ai kun, n dum ai kun, shi a singkaw n pu ai nga tsun ai. Ndai hpe myit dat yu shaloi, gaja wa Karai Kasang a singkaw gaw i mungkan de ning nga pyen sa wa na, anhte u hkai kasha zawn zawn singkaw de shang mat na zawn nga ai. Rai timung, kalang Chyum laika gaw, ka da ai hku rai yang hte rai nna, nang hpe shingran mu shangun ai re. Karai Kasang gaw singkaw zawn zawn anhte hpe shi npu de bang dat ai ngu ai hpe, u hkai mu yu ni gaw asan sha chye i, u hkai ni galang sa jang, kanu a singkaw npu de lup. Mungkan gaw anhte mayak mahkak myit ru myit yak hkrum jang, u hkai ni zawn zawn Karai Kasang kaw mai shingbi nga ai ngu ai hpe mu na matu dai gaw tsun da ai. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, anhte yak yang jin jin singkaw nga nga ai ngu dai langai shadum ai. Matut hti mat wa shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe lamu kasa zawn dap jung nna sin nga ai. Du kaba nban anhte Chiang Mai kaw kalang tsun ga, nanhte kyu hpyi yang, lamu kasa bau sin myit nga, gaja wa shana sa sin na yup hprang ai lamu kasa nang gaw sumpum taw kajawng hprawng na ni nga i? Lamu kasa gaw ahpraw hpraw rai, nan nung a ning taw kayup hprang gaw kajawng na nga, anhte grai mani gaw rai mung rai nga, dai hpe bai myit yu jang, lamu kasa bau sin na nga tim ya mung n mu yu i, Christmas hta majoi singkaw atu hte shingran mu shangun ai i, lamu kasa dap jung ai ngut sai kaw na, kaga hpyen n lu shang na hpe, hkanghkyi hkalung paren hpe kabye lu na ngu gaw, kaja wa kabye na matu gaw n rai nga, rai timung, mungkan gaw paren hte hkanghkyi gaw hkrit hpa rai nga, rai timung, dan re ai hkrit hpa ntsa gaw nang lu kabye na ngu gaw, mungkan na gaw kaji kajaw law ngu, Karai Kasang kasha ni hpe shakung ai bungli rai nga, kung hpan wa shangun ai. Mawshe, Karai Kasang a masha ni ngu woi wa shaloi, dai majaw anhte Chyum laika hti yang chye ra yaw, maigan, maigan ngu hti hkrup jang, moi na hku gaw Israel ni hpe gaw shi amyu, Israel ni yawng hpe maigan ngu tsun ai. Israel amyu gaw shi myit amyu re majaw, Karai Kasang amyu. Israel n rai jang gaw, maigan maigan, dai re hpe anhte chye da ra. Shi amyu hpe woi la na matu Mawshe hpe lam woi shangun ai. Mawshe mung gawng kun wa jang, si ra gaw, i gawng kun dai Karai Kasang dai hku galaw da jang she, Mawshe a malai ra sai. Anhte yawng chye ai. Mawshe a malai Yawshu, Nun a kasha. Ndai hpe anhte chye ra ai. Mawshe woi wa aten, dai amyu kaw na sha shangai ai hpe anhte chye ra ai. Dai amyu kaw na Nun a kasha, Yawshu hpe bai ap ai. Yawshu hpe lit ap ai shaloi, Yawshu grai n gwi ai. Rai timung, Karai Kasang shi hpe n-gun jaw ai, n-gun dat tingu. Yawshu gaw Karai Kasang n-gun jaw majaw, n-gun dat tingu nga majaw, shi n-gun shaja la sai. Dai hpang shi woi na sai, hkrun lam naw matut nga gaw, hkrun lam naw matut, shara mi du ai shaloi ndai sakse sumpu hpai ni hpe shi tara hti dan ai. Mawshe ka da tara yawng hti dan ai da, mi tsun mayu ai gaw, Mawshe ngut ai hpang Yawshu bai woi shaloi, Mawshe tsun da Karai Kasang tara hpe ngai pyi n ngam hkra tsap na hti dan ai. Ndai hpe yu yang, dai ni anhte Karai Kasang a kasha ni, dai tara gaw naw tawn dau, Yesu tsun dan ai tara hpe ngai mung n ngam hkra chye na lit nga ai ngu dai ni anhte dum ra. Tinang ra ai hpe ya gra, hpyi mu lu na, akawk mu hpaw na, tam mu mu na nga sha la na, nang lu ai rai yawng dut kau na, yak ai ni hpe garan u nga n la, dai gaw n jaw. Rai jang gaw, nang Hkristan gaw jet timung, Karai Kasang kaja jet timung, n kung ai ngu de rai wa. Karai Kasang a masha ngu ai ndai, shi amyu ni a sak hkrung lam hpe yu shaloi, Yawshu bai woi awn ai ten, tara ngai mung n ngam hkra hti dan na, gade hkan ai n hkan gaw anhte n chye. Rai timung, ngai shadu yang, n hkan na re, n dang hkan na ma ai. Ya dai ni jet ai Hkristan tai nga sai, anhte ni mung, Karai Kasang kasha tai nga sai ni mung, tara, moi na tara, n hkan ai gaw grai teng ai. Ya na tara ningnan hpe hkan n hkan mung anhte naw myit yu ra. Tara ningnan hpe hkan na matu, tara ningnan hpa baw re pyi n chye ai Karai Kasang kasha ni naw nga. Anhte Yawhan laika 13 mayat hti sai. Yesu Hkristu anhte hpe tara ningnan jaw ta, hpa baw tara ningnan ta? Dai ni na mungga, ga baw tai rai nga. Ngai nanhte hpe tsawra ai zawn zawn, nanhte shada da tsawra mu ngu tara ningnan rai sai. Ndai tara ningnan n lu da jang, Karai Kasang kasha ni kung wa na grai yak ai. Ndai tara ningnan tsawra myit ngu ai tara lu da jang, moi, shi amyu ni n lu hkan ai yawng mung, nang hkan sai ngu Karai Kasang kazik dawk kau ya. Kabu hpa ndai kaw byin ai. Nkau mi gaw Hkristan ni grai lagawn mat ai nga, Yesu nau shaloi ya na. Ngai bai jat mayu gaw, shanhte yu yang loi ai shadu ai re. Ngai kalang mi hkaw sai. Lawt sai ngu ni kata de mung shang ra ai ngu ai. Nawku hpung kaw shang mat wa ai lawt ai masha ni, moi na tara hta grau hkan ra ai. Karai Kasang a tara hkan ai gaw, Karai Kasang a hkap la shadang de du na matu re ai. Karai Kasang a kasha ni bai galaw hpe tara ngu ngai gaw n shamying sai. Ndai hpe English ni discipline ngu ai i, discipline hte law n bung ai. Law gaw tara rai nga, discipline gaw nang hkan ai lam rai nga. Tara gaw langai sha re, laban shi nawku jawng sa ra, sa jang ngut sai, yup yang yup, hpung set yang set, kadai n hkau ai, Facebook hpaw mahkyit taw, kadai n pawt ai. Rai tim nang tara gaw galaw, tara gaw n tawt lai sai, laban shi nawku jawng sa sai lai. Yu, anhte Karai Kasang kasha ni gaw, ndai tara mung hkan chyalu yaw, nang nawku jawng sa majaw, law ngu ai nawku jawng sa na mung hkan sai. Ndai wa n galaw grai naw galaw, hpa baw galaw i nga jang, mungga atsawm madat ai, mahkawn shakawn ai, kyu hpyi ai, Chyum laika nuk hkan madat la ai, masha ni Facebook mahkyit ting shi gaw, sara hkaw ai ni madat la ai. Ndai wa gaw, tara hta shi hkan galaw nga gaw, grai naw law ai. Kung wa hkra, tsawra tara hkan na aten ndai zawn re law law nga ai hpe, Chyum laika gaw mu ai. Yawhan laika gaw hti yu shaloi, Yawhan gaw Karai Kasang a kasha ni hpe masha ni kam ai hku roi shaloi, nanhte gaw Yesu ngu ai yu yu masha ni manu mana grau ai masha hpe tsaw ai ngu ka da rai nga. Yesu a hpang hkan ni gaw Yesu sharin ya yawng chye la na hkan galaw ra. Ndai ni gaw kadai hta lu galaw i nga, tsawra tara lu da ni hta lu galaw ai. Hpyen yen hte karum u, nkau mi gaw, ndai majaw motivation ngu kai ahkyak ai. Motivation ngu gaw, nang hpa rai galaw ai. Moi gaw ndai hku sharin ai gaw, moi na tara gaw, nang manang wa na mara dat ya jang, na mara mung dat hkrum na. Kanoi myen zawn i kau na lung ing kau na ya me. Ngai mara grai galaw da sai, ndai wa na mara ngai tai, ngai na ma raw na re. Dai hku re gaw moi na tara. Rai jang, Yesu sharin ya u gara hku hpyi ai. Masha ni, anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya zawn, anhte mara hpe raw kau ya mi. Anhte masha mara n lu dat jang, anhte mara n lawt ai lu. Ndai gaw moi na hku. Ndai gaw Mahte gaw hpa rai lawm nga jang, Mahte gaw sape ni Yesu hpe kyu hpyi na sharin ya u nga lawm ai wa. Dai ni na hpang ahkan gaw dai nga Yesu chye ai gaw, dai majaw dai lai hku sharin ya. Ya anhte gaw, Abawk a mara ngai n lu raw timung, nye mara wa Karai Kasang raw da ya gaw, dai wa, Yesu gaw ya dai hku bai re gaw, nang hpe ngai mara raw da sai majaw, nang hpe shut ai hpe mara raw u, mara raw ni chye sai le i, matai bai hkum hta nga, dai gaw galaw da gaw, rai jang, anhte tara ningnan lu da ai ni she masha hpe mara mung bai mai raw mat wa. Dai gaw mut rai sai. Nang hpa rai shi hpe mara raw, i Karai Kasang ngai raw da. Nang ngai hpe hpa rai shan daw, Yesu ngai sha na jaw da. Dai gaw, nang matsan mayan ni hpe hpa rai karum, ngai matsan nga yang garai karum ai majaw, dai gaw anhte na tara ningnan. Masha ni na tara gaw, nang masha ni hpe daw ai majaw, ya nang matsan mayan rai hkawm, langai daw na ra ai. Dai gaw moi na, ndai kai myit yu ra yaw, majoi sha madat yang n chye, dai majaw, ya anhte galaw nga gaw, tara ningnan lu da sai ni na arawn alai, ndai ni na arawn alai gaw, masha yu yang grai mau wa gaw, Yesu tsun ai, ngai tsawra, ngai shada da tsawra, dai shara hpa byin na i ngang, masha ni nanhte nye sape re chye mat na ra ta? Kai, Karai Kasang kasha ni nga na ga law ju ga law yang gaw, masha ni yu na, nkau mi gaw Karai Kasang ga kasha ni gaw n ga law re, ndai ni ga law, ndai ni Karai Kasang n jet sai dai hku byin wa. Anhte gaw Karai Kasang a kasha jet ai sha n-ga kung wa na ni re majaw, shada da tsawra amu mu tara ningnan hkan jang, yang de sa 13, tara ningnan hkan jang, tara ningnan hkan jang, nanhte Karai Kasang a sape re hpe masha ni chye lu na re da. Anhte Karai Kasang a kasha tai ai ni gaw, masha ni anhte hpe yu na Karai Kasang hpe chye na matu re ngu mung, anhte grai ahkyak ai hku re. Yubak mara mung, tsawra myit mung, ndai mungkan gaw gaw yawng kayau kaya byin nga. Ndai Karai Kasang kasha ni makau gaw gaw yubak mara gaw n sa sai hkum sa galaw dat. Grau hpyi sumpum na she, dai yubak mara hpe, hpungtau ni kyu hpyi grai chye le, yubak mara de n lup mat na matu nga hpyi, ngai gaw dai hku gaw n hpyi, lup gaw yawng lup mat mat re, rai tim, hkam jan lu na hpyi ra. Satan wa anhte kaw n sa na hpyi hpyi re, hkum sa galaw, Satan gaw nang hta grau zat na, galoi mung nga, hkam jan lu jang, hkam jan lu ai aten hta, anhte Karai Kasang kasha ni gaw Karai Kasang jaw ai atsam dai gaw jan ya na. Dai aten, Satan nang hpe gade shalau tim, Satan kaw na hprawng na mung hkum di, mungkan a mayak mahkak kaw na hprawng na mung n mai. Gara hku pyi hprawng ga di timung, anhte makau kaw mayak mahkak hpring taw nga. Ndai aten hta hkam jan lu na chyeju atsam hpyi ra. Hkam jan lu jang, Karai Kasang nang hpe n-gun jaw na. N hkam jan lu ai gaw, tsi rung sa yang mung, ai, n re gaw kalang ta n-gun tsi n htu gaw. Hkoi tsik na nga yang mi, dai wa sai n-gun rawng n rawng naw yu na he, hkoi tsik gaw. Dai majaw, tinang kaw hkam jan lu ai nga jang he, Karai Kasang gaw dai kaw bang dat ya. Hkam jan lu ai kaw she Karai gaw chyeju bang ai, Karai chyeju majoi n bang ai. Tara ningnan lu na nang kung wa gaw yu na nang hpe bang na, chyeju bang na. Tara ningnan hkan na masha hpe chye tsawra gaw bang na. Karai Kasang anhte hpe tsawra ai majaw, anhte she Karai Kasang hpe bai chye tsawra wa ni re ngu ma kai matsing da ra. Ehpesu kaw mung tsun ai, masha ni anhte hpe tsawra ai majaw, anhte masha ni hpe tsawra na, dai gaw dai ni na, tara ningnan. Masha ni hpe mara garai n dat yang, Karai Kasang na mara dat da sai majaw, masha hpe nang mara dat na. Yesu shawng ngai hpe tsawra la ai majaw, ngai Yesu hpe tsawra na. Dai gaw hkrak dik rai sai. Kalang lang sumtsaw sumra kaw mung i manang wa gaw n ra, tinang lagu tsaw, manang wa hpa n nga jang, dai gaw myit htum, sha ten n sha i, yup ten n yup, kai byin ai le i kyawng kyawng, lusha gam kyu hpyi gaw kanang sui taw rai ga dai wa. Dai jang, dai hpe dahpet dat achit ngu rai nga i, dahpet adat chit ku chyu nga mat na he. Htawra de na mahtai n lu jang, kai manghkang pru ai. Karai Kasang a tsawra myit lu la na, nang tsawra, manang hpe chye tsawra ai majaw, tsawra wa grai pyaw mat ra ai. Tsawra mung hpan masum nga le i, tinang kawk, tinang rai tsawra hpan mi i, tinang lang ai kawk chyu i, tinang a pasi dai chyu le, pasi nnan n ra le, dai pasi chyu i, lahkawng gaw kahpu kanau tsawra myit mung nga gaw, dai gaw dai n rai sai, myit kap hkat ai le, ya nanhte anhte rai sai, i, kalang ta, hkum htu hpe hkau mat ai le, kap rap i myit wa i, Hkristu hta hpunau ngu rai nga i, dai gaw i yawng tsawra mani sum sai, dai baw hpan mi. Ya, Yesu tsun ai tsawra myit gaw, dai kaw na tsawra myit, shada da tsawra myit. Tsawra myit nga na i majoi hkum la mung nau hkum jang n mai law. Ba seng gaw ahpum ya amyu mi i la ni n chye lai. Nawku chyawm kadai wa ahpum hkat ai, kadai nau n ahpum ai law. Moi gaw kai ahpum hkat ai, anhte i Mali hka sang ahpum hkat. Ya gaw lahkawng ahpum jang, America na wa kun nga ne ya. Dai gaw amyu mi, ya Karai Kasang Yesu tsawra shangun ai tsawra myit gaw, dai ya, chye na sai lai majoi, n chye na masu su nga ai, gara, jahtum tsawra myit langai, dai gaw, anhte bai chye na, shut na she, Yesu tsun ai, tara ningnan n re na, ndai Karai Kasang sha lu ai hku tsawra myit, agape tsawra myit, ninglen tsawra myit. Naw mai nang zawn re ai nga ninglen, Karai Kasang nang hpe maga la na shi magam bungli galaw she, anhte n tang chye na lu tsawra myit. Dai wa anhte gaw n nga, nang shwi she re, ake, nang hpe law, shwi she re, ngai gaw shwi hkum mu ai, kyu hpyi ya na yaw. Hpa n tsun na, nang tang ai hte gaw n hpyi ya nga. Ya ngai nanhte hpe kyu hpyi ya mung, n shakawn ai tsun mung n tsun ai. Ndai gaw Karai Kasang a tsawra myit hpe nang kashun la na, tara nnan gaw jai lang ai. Jahtum, ya, tara nnan ngu gaw, Yesu tsun ai shada tsawra mung ngu ndai lapran na tara hte re, gwi tsawra tara mung re, rai tsawra tara mung re, na mawdaw nang tsawra tara mung re, shada da Hkristu hta hpunau ngu tsawra myit, mara dat, karum shingtau, manang wa kabu na hku, ndai Karai Kasang sha lu ai tsawra myit, agape i, dai tsawra myit gaw nang shakut mung n ra ai, dai gaw nang chyeju dum na hte re, ngai zawn re hpe nang jai lang ai. Dai ni, KBC Japan kaw rawng nga ai hpung woi ni, hpan nang hkan sa nga ni, myit kaji garen ai lam, myit n pyaw lam, asan sha n byin ai lam, n nga sha, ngai tara ningnan hte sak hkrung na ngu ai hpe dawdan kau nna, tara ningnan ngu gaw Yesu jaw da, tsawra tara hte nang sak hkrung jang, kalang lang gaw shut na re, tsawra tara mung galaw shut na re, rai tim, Chyoi pra Wenyi bai shadum na, ndai hku sa wa yang, na sak hkrung lam, nanhte a nawku hpung, nanhte a shawng lam, anhte shawng lam yawng, Karai Kasang gaw kung ai de, grau na hkum tsup ai de, shabyin na re ngu dai na mungga ndaram hte htawn tsun ai hku le, chyeju kaba sai.